이제 거울에 거들어요. 이제 잘. Hello everyone. Hey, again, another video. Today, I'm going to Taramna and Sagabam Mayam. Mayam is going to say, "You know, lang na sari bu kuzazi yung se. Sigi kuzazi na mapanga tuning by the oidre yung sa kucham ni. Ado paper sawa loy kon loy tabo ingkang loy sa loy ngani sut sakara pung si mo mene later de pung si yung se. Ado mo mene saking ay siga heji sak thona bu to ro ke pa na ngang school thelu halak padane ko lambi de gi Tharoi jon le me na le ke ji ni ka ado lai Tharoi ne bu ko ado thongge tawri ma thongwae ado do thongge tawri me am do ina Tharoi thongbe gi ina kamai thonge ba su me am ma te dum share to jara ke ba ko me am khutong bu di no loi to nga le do ina he je bi mo ina kamai thonga chai bu gi khutong do me am phom dum share to jara ke ina jam hai na khang na su me am tak sa bana sa de ko ina thongbe style ni me am dum share to jara ke to ise ko aduga sogi lan ki jaru sum yamna ngakbiyo adu anogo thingna bi wisina waraga na channel si bunu sibiduna subscribe tabiramo video si jenga di no video si jenga no ai biragati like si tabiramo adi Tharoi thongmina ro si mem Tharoi se siga leire ke jeni na yam di yam me ba ko loina budi chara khoini boida khaibok pi rani koi khaibok tawra ka chara ge ba ko yong ne Tharoi se jam phaje masa ga jam na le ado si sinje na phaje sing na jam thoga mukak na ba mu tawra ge ba ko dikakwa loire se aduga sigi mona masaje ga hapsalaga namtang noi na samdhoge ai maning je kakting ai daga di samam gadani aba ko maning je kakting ai samam tari hena phaga da ji ka ame jam kana di tawa jaro adugu samdhoge isang kai ka jaro masu sungko khina ba ka se lore samdhoge ba jana samdhora pusale masase amta yengo me amdo amnale sakse kuchi ju Tharoi kak lore ba chu ore ka yeng hangde aduga pungani rom tang thum na pa tinga ga thamma ge je Tharoi jongje magi manu ga phatta ba jarom masu tholang na ba ko no tingi ge Tharoi pupa haure Tharoi se phaja thongdara ga hauna sathara ge sabna se loye do lai Tharoi nei ba ko keji da kero ga pire no keji da jang khai pi ai mo pa na Tharoi ja ba gi chu phai ka haina da ro sang da aduna kijeni to ro le ga puni ba ko jaga di thong da bai thong bai de su mate bate sum law ra ke ba ga mo jing ke sai yo sa da mang di sau bi men yo koi la kai se sei he ba ma ta ngai sei ta bro mem Tharoi se mun da na kot ke no tawre khang asa ba da mu ha ngau thoe Tharoi se ko aduga tilau chanang go ina thongani siga leire sem sadana tilau leire morok tekpa leire chanam leire sing le tespata tonga se sum je salage ngari hai bani ko ko siga di tonga hai na alu se sum mai ta khaira thamme go lo mina thongba horage Tharoi phulu bode khang ji mo sakse thi na lo hra du lo ga mo kena tawra ba ko Tharoi se mu ngau re dana khang ji masak se lo ra thi re phaja thi re sare una tha ha pa ge khau sare dana ya sa ta se lage e kena tawra ge tilo se mu ngau ra ge du ka passport so khara jai ge khalam mane ka haw se mu de heudre tilo se mu ngau gi ke ngang lai na bo jenam na sok to ga su sa ba rum haw de tonga moro ka nga la ga to iron ba ga ha pa ga to do adu su dum ha we do sigi ku tong dina nga ni pa ma khom pa su pa ma duna sigi star jo ina ya ma dum thong ma cha re koi di ado ai star se bu ai ki sumai na thong mu su me am su ja rong ne me am kumai na thong nei me am bu su dum asigi video se jinga ga me am ki ku tong su dum ai ona comment se sum ha bi ra mo ti lo jeng ang lai na ra ba ne na sa na mu ha pa ka mu ngau ra ga ba ko sa nam sigi mai manam do hing ba manam do bo de keno kokti bau do ngai na bo asum ngaurage simunga ngai ai se chak thong ma tam da ne khamra hijang ga thong ma tam da khara di otkalli khabai thari nge hijang ma haw heli ka haidra da adu tare ai se khabai se jam otkalli nga kalle poya ba ai makha ja ka ga da khol khara jam pakhacha bu do adu na jam otkalle ai khabai se ado chanam jingang laina ra bani na ai ji keno job chala ge
ꯁꯤꯡꯁꯦ ꯁꯤꯡꯁꯤꯕꯨ ꯉꯧꯔꯒꯦ ꯁꯤꯡꯒ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯛꯑꯗꯤ ꯃꯅꯝꯒꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯊꯤꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯛꯑ ꯄꯣꯠꯅꯤꯗ ꯁꯤꯡꯒꯤ ꯁꯣꯛꯇ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅꯒ ꯉꯧꯕꯗꯒ ꯍꯥꯞꯄꯒꯤ ꯃꯅꯝꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯌꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯗꯨꯗꯨꯒ ꯀꯩꯅꯣꯁꯦ ꯉꯥꯔꯤꯁꯦ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯒꯦ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯑꯇꯦꯛꯄ ꯑꯅꯤ ꯑꯍꯨꯝ ꯆꯥꯏ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯑꯇꯦꯛꯄ ꯍꯥꯞꯄꯒꯤ ꯉꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯅꯝꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯌꯥꯝꯕꯗ ꯑꯩ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯑꯇꯦꯛꯄꯅꯁꯨ ꯁꯨꯝ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯒ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯆꯥꯏ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯑꯁꯨꯕꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯂꯔ ꯐꯖꯅꯕ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯥꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯥꯅꯕꯒꯤꯁꯤꯗꯤ ꯑꯇꯦꯛꯄꯅ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯆꯥꯏ ꯉꯁꯤꯒꯤꯁꯤꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯁꯨꯕꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯥꯍꯜꯂꯅꯤ ꯑꯩ ꯑꯌꯥꯝꯕꯗꯅꯦ ꯑꯇꯦꯛꯄꯅ ꯌꯥꯝ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯩꯌꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯑꯂꯨꯁꯤꯃꯨꯛ ꯍꯥꯞꯆꯜꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯥꯡꯂꯩꯅꯕ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯅꯞꯄ ꯉꯧꯔꯒꯦꯕꯀꯣ ꯁꯤꯁꯨ ꯁꯨꯝ ꯑꯣꯜꯂꯤ ꯁꯣꯔꯕꯁꯦ ꯑꯩꯁꯦ ꯂꯦꯞꯇꯕꯅꯤ ꯑꯩꯁꯦ ꯏꯗꯤꯠ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯪꯉꯦ ꯑꯩꯅ ꯏꯁꯥꯅ ꯈꯥꯕꯩꯁꯦ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯆꯠꯇꯤ ꯑꯣꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣꯀꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯑꯩꯁꯤꯅ ꯀꯌꯥꯝ ꯑꯣꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯂꯨꯁꯦ ꯉꯥꯡ ꯉꯧꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯈꯥꯗ ꯅꯞꯁꯜꯂꯛꯑꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯔ ꯍꯥꯞꯄꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯁꯂꯥ ꯍꯥꯞꯅꯕꯒꯤꯀꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯒꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯨꯠꯂꯒꯦꯕꯀꯣ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯣ ꯑꯣꯜꯂꯤ ꯁꯣꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯁꯤꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯜꯂꯤ ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯨ ꯍꯥꯞꯆꯜꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯑꯁꯨꯕ ꯈꯔ ꯍꯥꯞꯆꯜꯂꯒꯦ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯁꯤꯅ ꯖꯤꯔꯥ ꯄꯥꯎꯗꯔꯅꯦ ꯑꯁꯤꯅ ꯐꯗꯤꯒꯣꯝ ꯃꯔꯨ ꯈꯔ ꯍꯥꯞꯆꯜꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯜꯂꯒꯦ ꯑꯁꯤꯁꯦ ꯃꯍꯤꯁꯦ ꯈꯤꯇꯪ ꯊꯣꯛꯆꯟꯕꯧꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯃꯁꯂꯥ ꯍꯥꯞꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯈꯔ ꯇꯤꯡꯁꯤꯟꯅꯅꯕꯀꯣ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯐꯨꯠꯄꯗ ꯆꯪꯅꯕ ꯔꯣꯁꯇꯣ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯕꯗꯨꯅꯦꯕꯀꯣ ꯌꯥꯝ ꯍꯩꯕꯩ ꯃꯑꯣꯡꯗꯁꯨ ꯇꯥꯏꯌꯦ ꯑꯩꯒꯤꯁꯦ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯍꯩꯖꯕ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯣꯡꯕ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦꯅꯦ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯊꯣꯡꯉꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯗꯨꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯖꯕꯅꯤꯀꯣ ꯃꯍꯤ ꯆꯞ ꯆꯥꯕꯤꯗ ꯍꯥꯞꯄꯒꯦ ꯊꯨꯝꯁꯦ ꯍꯥꯞꯄꯒꯦ ꯊꯨꯝꯁꯤꯁꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯈꯨꯠꯅꯁꯨ ꯇꯧꯔꯒꯇꯅ ꯍꯩꯖꯩꯌꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯥꯃꯁꯅꯒ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯍꯥꯞꯇꯦ ꯑꯩ ꯈꯨꯠꯅꯇ ꯍꯥꯞꯄꯦ ꯑꯗꯣ ꯊꯔꯣꯏꯁꯦ ꯍꯥꯞꯄꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯨꯠꯈꯤꯗꯣꯏꯅꯦ ꯊꯔꯣꯏꯁꯤꯃꯨꯛ ꯍꯥꯞꯆꯜꯂꯦ ꯊꯨꯝ ꯃꯁꯂꯥ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯍꯥꯞꯄꯃꯤꯅ ꯊꯔꯣꯏꯁꯤꯃꯨꯛ ꯍꯥꯞꯄ ꯐꯨꯠꯂꯒꯦ ꯊꯔꯣꯏ ꯍꯥꯞꯄꯃꯤꯅ ꯌꯥꯝ ꯑꯣꯠꯄ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯣꯠꯅꯤꯡꯉꯁꯨ ꯑꯣꯠꯄ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩ ꯊꯝꯃꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯞꯆꯜꯂꯒꯦ ꯑꯋꯥ ꯐꯗꯤꯒꯣꯝ ꯍꯥꯞꯆꯜꯂꯒꯦ ꯑꯉꯥꯡꯕꯁꯤꯁꯨ ꯍꯥꯞꯀꯦ ꯈꯜꯂꯝꯕꯅꯤ ꯍꯥꯞꯄꯔꯣꯏ ꯑꯗꯣ ꯇ꯭ꯔꯦꯟꯁꯨ ꯂꯥꯛꯁꯜꯂꯨꯔꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯁꯦ ꯂꯦꯞꯄꯨꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯗꯤꯒꯣꯝꯁꯦ ꯍꯥꯞꯆꯜꯂ ꯑꯃꯨꯛ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯐꯖꯅ ꯐꯨꯠꯂꯒꯦ ꯃꯅꯨꯡ ꯆꯪꯐꯥꯎꯗ ꯊꯔꯣꯏꯁꯤꯒꯤ ꯊꯣꯡꯕꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯊꯔꯣꯏ ꯆꯨꯞꯄꯅ 5-6ꯒ ꯆꯨꯞꯄꯒ ꯑꯩ ꯆꯨꯞ ꯉꯝꯃꯣꯏꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯁꯤꯅꯗꯤ ꯊꯔꯣꯏ ꯊꯣꯡꯕ ꯈꯣꯠꯄꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯆꯨꯞꯄꯔ ꯉꯝꯗꯕ ꯁꯤꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯁ ꯂꯣꯏꯔꯝꯗꯥꯏꯒꯤꯁꯦ ꯒꯔꯝ ꯃꯁꯂꯥ ꯈꯔ ꯊꯥꯛꯆꯜꯂꯒꯦ ꯇꯤꯜꯍꯧ ꯆꯅꯝ ꯊꯣꯡꯉꯕꯅꯤꯅ ꯒꯔꯝ ꯃꯁꯂꯥꯁꯨ ꯈꯔ ꯍꯥꯞꯄꯗꯤ ꯃꯍꯥꯎꯗꯣ ꯍꯦꯜꯂꯦꯅꯀꯣ ꯁꯥ ꯊꯣꯡꯕꯒꯤ ꯁ꯭ꯇꯥꯏꯜꯗ ꯑꯣꯏꯅꯁꯨ ꯁꯨꯝ ꯇꯥꯔꯛꯑꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯤ ꯈꯨꯊꯣꯡꯁꯤꯗꯤ ꯃꯁꯂꯥ ꯍꯥꯞꯆꯜꯂꯦ ꯃꯁꯛꯁꯦ ꯂꯣꯏꯔꯛꯄꯗ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅꯒꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯛꯑꯦ ꯍꯥꯎꯒꯗꯗꯤ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯐꯖꯔꯦ ꯂꯥꯏ ꯊꯔꯣꯏꯁꯦ ꯅꯤꯡꯈꯥꯏꯕꯤꯒ ꯂꯥꯏ ꯊꯔꯣꯏꯁꯤ ꯃꯍꯥꯎꯁꯤ ꯁꯨꯝ ꯇꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯃꯌꯥꯝꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯄꯥꯝꯃꯦ ꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯃꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯃꯅ ꯍꯦꯜꯂꯤ ꯑꯃ ꯋꯥꯠꯂꯦꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯆꯥꯕꯁꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯉꯝꯗꯦ ꯊꯔꯣꯏꯁꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩ ꯊꯔꯣꯏ ꯊꯣꯡꯕ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯎꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯎꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯐꯥꯏꯅꯦꯜ ꯂꯨꯛꯁꯦ ꯐꯖꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯨꯞꯄꯤ ꯇꯥꯟꯅꯔꯒꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯅꯥꯅ ꯀꯌꯥꯝ ꯆꯨꯞꯄ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯁꯤꯡ ꯍꯦꯟꯕꯤ ꯇꯥꯟꯅꯔꯒꯦꯀꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯍꯥꯞꯆꯔꯔꯣꯏꯒꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯛ ꯀꯦꯃꯦꯔꯥꯗ ꯑꯣꯏ ꯆꯥꯖꯔꯒꯦ ꯅꯅꯥꯎ ꯊꯔꯣꯏ ꯊꯣꯡꯕ ꯍꯥꯎꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯎꯏꯃ ꯑꯝꯇꯪ ꯆꯨꯞꯄꯣꯛꯅꯦ ꯊꯔꯣꯏ ꯆꯨꯞꯄ ꯍꯥꯏꯔ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯆꯨꯞꯇꯣꯏꯅꯣ ꯑꯝꯇꯪ ꯇꯥꯛꯑꯣꯅꯦ ꯃꯣꯏꯅ ꯊꯣꯡꯕ ꯃꯥꯏ ꯆꯥꯕ ꯐꯠꯇꯦ ꯈꯔ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔ ꯆꯨꯞꯄꯣ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯄꯥꯏꯔꯣ ꯊꯔꯣꯏꯗꯣ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯄꯥꯏꯔꯣ ꯍꯥꯏꯅꯒ ꯍꯥꯏꯔꯣ पाइबुला ꯂꯧꯅꯦ मने जे होरा होद्रेयो इतदि जारा ꯃꯥꯏ ꯆꯨꯞꯇꯣꯏꯕ ꯈꯪꯆꯤꯟ ꯆꯤꯡ ꯑꯗꯩ ꯆꯤꯡꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯦ ꯏꯁꯩ ꯍꯩꯕ ꯗꯨꯂꯣꯛ ꯍꯩꯕ ꯌꯥꯝ ꯂꯩꯔꯦ ꯆꯩ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯒ ꯂꯧꯕ ꯃꯦꯟ ꯃꯥꯟ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯦ